Selâm aleyküm, aziz teleseyirciler! Körgeniñiz kibi, er tarafımda böyle çöller. Ve elbette, men bugün bu yerge kirip, sizni bir acayip insannen tanış etmege tırışam. Böyle mallarnen oğraşqan insan ve umumen hocalıqnen oğraşqan insan acayip insan. Siz qaçırmañız, pek meraqlı olacaq. Elbette, bizim ana Vatanımız özüniñ güzelliginen ve bereketinen cennet kibidir. Onıñ işçen insanları ise ğayretnen öz maqsadlarına irişip, qırımtatar halqınıñ ne qadar küçlü olğanlarını köstereler. Böyle cesür vatandaşlarımızdan birisi Selver Selâmetovdır. Şimdi Saq qasabasında köy hocalığınen oğraşıp, altı yüzge qadar sığırlardan ğayrı, buzav, qoy, atlarnen oğraşa. Bu senesi ise eñ yahşı mal östürüv aileviy ferması olaraq Prezidentimizniñ tarafından berilgen altın medalniñ saibi olıp, temelli köy hocalığı içün yardımğa nail oldı. Sizge bu işni yapmağa ne siltem bere degen sualge Selver bey böyle cevap berdi. Mına 91-de köçip keldik mında Özbekistandan. Şundan berli mına bularman oğraşamız. Aslı baba-dedemizniñ ne vazifası, şu işi, şundan berli mına bu baba-dededen qalğan miras, mına bularnı biz köpeytip, mına böyle etip baqıp, östürip, semirtip, süt savıp ükümetke süt beremiz, et beremiz. Bala-çağamıznen, torunlarımıznen, bütünimen şunda özüm çalışam. Qışın-yazın bu çöllerde özüniñ yüregini, sabrını canvarlarğa bergen insan ulu muvafaqiyetler saibidir. Canvarlar ise şübesiz öz qayğırıcılarını yahşı bileler. Selver beyniñ sözlerine köre, olar bütün canvarlarnı aileviy olaraq baqıp, seveler. Bularnı sevmek kerek, bular sevilecek ayvanlar, bular süt bere, et bere, may bere, bütün şeyden bular yahşı. Mına bu arqalı biz qazanıp, yahşı maşinalarda, yahşı üylerde, mına balalı, çağalı bolıp, torunlarımızda yahşı maşinalar, yahşı üyler qızlarımızda, oğullarımızda alayında, Allağa şükür, mına bek yaman yahşı yaşaymız. Mına bu mal arqalı. Dünyanıñ bütün yerlerinden ketirilgen mal çeşitleri bu insannıñ qolundadır. Qış mevsimine baqmadan bir künde ferma saipleri devletke eki tonna sütni tapşıralar. O qadar malnı nasıl toydurasıñız degen sualge Selver bey böyle cevap berdi. Mına çölden yazda ot cıyamız, saman cıyamız, piçen satıp alamız, arpa, buğday satıp alamız. Mına endi, Allağa şükür, kelecekke bir 200 gektar yerimiz sobstvenıy özümizniki bolacaq. Mına endi eksek, kelecekke tyan arpa, biday özümizge yengil bolacaq. No, erişemiz yer alıp, bir-eki biñ gektar yer alıp, bularnı köpeytip, özümizniñ mahsulat çıqarmağa, aş, suv, alayını özümizniki etmege isteymiz. Bu insannıñ fermasına kirseñiz, sizni birinci nevbette mallarnı qorçalağan köpekçiklerge közüñiz tüşer. Olarnıñ merametligi teñsizdir. Ondan ğayrı, sizniñ diqqatıñıznı güzel buzavçıqlar celp ete bile. Buzavçıqlar dünyağa kelgen künlerinden başlap analarından ayrı öseler. Çoq yutuqlar semeresinden mında egzek buzavçıqlarnı da rast ketirmek mümkün. Aqşam vaqtı kelip, analarınıñ davuşlarını eşitken buzavçıqlar süt içmekni isteyler. Saat aqşam yedige yaqın mallar özleri qaytıp, fermada yerlerini tapalar. Malnı sevgen insanlar ise olarğa birinci nevbette arpa berip, sütni teminlemek ve fayızını çoqlaştıruv maqsadınen havuçnı bereler ve qışqa azırlanalar. O qadar canavarlarğa yaratılğan şaraitlerden közümiz quvana. Yardım ete ükümet, Cemaatımız podderjka ete, dostlarımız, lüboy problemamıznı reşat etip bereler. Alla sağlığını bersin, mına bir Eskender ağa degen Bilâlov Eskender bar, mına Saq rayonında. Bir problemamız bolsa, Eskender ağa mına yardım srazu kele ayta, doğrulay, yardım ete, köp şeylerge yardım ete. Sığırlar da zamannıñ yañı talaplarına köre sağılıp, bir künde bir mal 16 litr sütni bere. Bu işçen Selver ağanıñ ta bir balaban isteklerinden biri mal sayısını biñge yetkizip, mal odalarını bitirmektir. Aziz teleseyirciler, er vaqıt sabadan böyle süt mahsulatlarını istimal etseñiz, biliñiz, Qırımımızda böyle insanlar bar ve olar siz içün er bir işlerni yapıp, sizniñ sofrañızğa böyle acayip mahsulatlarnı taqdim eteler.